Пареҥгым погаш. Тыгай ӱжмаш паша лагерьлаште огыл, а республикынан пасулаштыже йоҥген. Тиде таклан огыл, вет пареҥгым кокымшо кинде маныт, тудын деч посна тыглай еш веле огыл, регионат илен огеш керт. Тений ял озанлык-влак могай лектыш дене куандарат? Тидын нерген мемнан сюжет. Кеҥеж идалыкым пукша, маныт. Садлан лач тунам кыртмен пашам ыштыман. Теве кызыт кундемна мучко шурным да пакчасаскам поген налме тургым мучашлалтеш. Тачысе кечылан чыла пытарыме огыл гынат, паша ятыр ышталтын. Икияш шурно уданрак лектын гын, кокияш куандара. Специалист-влакын мутышт почеш шокшо игече шке пашажым ыштен, но тургыжланаш амал уке. Вет республик ий еда озанлыкым вияҥден колтымаште изиш да ончыко тошкалшаш. Садлан сай лектышыш шуаш манын, чылажат ышталтеш. Тений пареҥге ден пакчасаска ситышын уло. Пакчасаска, значит, тений плохо огыл. И мый каласем, и акше сае, и пареҥгын акше сае, и пакчасаскан акше сае. Тидыже, значит, ял озанлыкышке пашам ыштет, тидыже куандара. Лектыш изишак изирак вот лектыш. Но туге гынат, если мы вот таче кечылан пакчасаскам погена, ӱмаште погена где-то 200 центнер каждый гектар гыч налына, тений где-то вот кая 170 центнер. Вот, ну, показатель сай. Тидым фермер ден пакчазе-влакат палемдат. Теве, мутлан, 20 и кыдалне марий эстрадыште нумолан муро дене чапланыше Лидия Васильеван пакчасаскажым налаш. Медведево районысо Нолько посёлкышто верланыше кокымшо аэрофлотовец сад участкыште пареҥгым, помидорым, ковыштам, пурысым, редисым ончен куштат. Но чоным тений утларакше виноград куандарен. Тидланже ме ӧрын улна. Виноградым ӱмаште шыжым, ӱмаште ынде тиде сезон тыгай годым первый гана 13 виноград кустым Изабелла названиян Нолькышто ик йыҥ дечын 205 теҥгелан кок тӱжемлан мый налын шындышна. Первый ийже ӱмаште ныл виноград кустшо гына иктыже кокытшо ик куст ик орлаҥге дене пуэныт, иктыже коктым пуэн, иктыже нылтым пуэн. Вот тыге гына нылте нимомат пуэн огытыл. Шушаш ийлан Лидия Аркадьевна ден Валерий Ефимович Аркадий сорт виноградым шындаш шонат. Вет шочмо кундемыште да шке пакчаште ончен куштымо саска кеч-кунамат тамлырак да тазалыкланат пайдалырак лиеш. Суртозан мутшо почеш, тений виноград нуным куандарен. Моло саска лектыш изиш ударак гынат, шкалан кочкаш веле огыл, ужалашат ситен. Тиде сомылым тудо оксалан верчын огыл, чонжылан келша да ышта. Ик мешак мый свеклым база точка шкем кудо уло йодышта ужалышым, сдатлышым 15 теҥге дене мане да. И кешырын кок мешакым сдатлышым, кугурак шолдыражым кузе кызыт тыште витриныштак шинча. Каласыман, кажне рушарнян рӱдолаштына ярминка-влак эртаралтыт. Тушто кажне кумлан еҥ шке продукцийжым калыклан ужален кертеш. Тугеже пеҥгыдын каласаш лиеш: калыклан тений ойгыраш амал уке. Тидым ял озанлык министерствыштат палемдат. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.